dyma ni'r intro. Fi di Sage Todds, a dwi di roi heri 5 dyn ifanc, 24 awr, 1 gan newydd a 1 cyfle i perfformio yn Steddfod yr Urdd. Da ni'n one man down, llai amser, llai arweiniad, ac y cwestiwn mawr ydy o'n bosib? Dwi ddim efo lot o profiad personol gyda canu mewn cor, heblaw ella yn yr ysgol, heblaw hynna dwi heb canu mewn cor o blaen. So ma hwn yn rhywbeth newydd mewn ffordd dda i fi. Dwi'n meddwl pan mae rhywun yn dweud cor i fi, y peth cyntaf dwi'n meddwl am ydy cor gospel, achos hynny ydy'r cerddoriaeth dwi wedi tyfu fyny'n gwrando i. I fi, mae corau Cymraeg yn cool, ond mae'n wahanol. Dwi'n meddwl mae'r strwythur lot mwy strict, dwi'n meddwl, yn y ffordd mae'r emyna a bethau'n cael ei wneud. Mae'n wahanol. Yes, so, sut wyt ti? Ti'n iawn? Edrych ymlaen. Let's do this, man. Bore ni. Track newydd, yeah, man. Dwi wedi gofyn tha Owain ban Pres Llaregib bod yn involved a muno gyda ni. Y person cyntaf nath dod i meddwl fi oedd, oce, wneith Owain dall beth da ni'n trio wneud yma. O'n i isio gael fo'n involved achos dwi wedi gweld gwaith o blaen a dwi'n meddwl bod o'n really talentog a mae efo mindset eitha hyblyg o ran cymysgu genres a cymysgu traddodiad. Dechrau'n really minimal. Mama hefyd, ti'n gwybod, mynd nôl i'r lle, chdi chwerthu'n arno fi, mynd, just yr bit yma, sy'n mynd, yeah. O, wedyn cychwyn. Da ni wedi cychwyn gweithio ar y track, ac y peth cyntaf ni'n meddwl oedd, ydy hyn actually am gweithio. Ydy'r syniad digon da. Fydd y boys yn meddwl bod o'r rhy out there neu rhy wahanol. Gawn ni weld. Ella. Mae'n rhywbeth llai, mae'n gymaint o llai formulaic. Dwi'n meddwl mae'n rhaid i fi just trystio gweledigaeth Owain. Mae'n gwybod beth mae'n neud, a mae'n gwybod yn union sut mae pethau fel hyn yn fod i swnio. Ar wahân, ella dyna sut mae'n fod, ella dyna sut mae'n well, erbyn diwedd dim ond strach, sydd yn methu cofio stres, na'n mestyn hyn o'n llaw. Gwynst i chwerthu chdi rhy bell, ha plis dod ar rywun gwell. Beth yw'r haf, heb nebu gafod dros dy taith. Beth yw'r haf, heb teithio traed a 4 traed. Beth yw'r byw, fo calon sydd heb cymryd cais. Beth yw'r haf i mi? Pa'i bod rhy stres, dwi'n gweld bach o strach yn Gwynedd bach rhain ohonoch chi. It's all good. Mae fe'n hollol wahanol i unrhyw beth dwi wedi canu o blaen. Hollol wahanol. Mae'n ffres, mae'n newydd, mae'n catchy. Dylse fe dod o pobl ifanc i eisiau canu mwy o pethau fel hyn, gobeithio. Yeah, that's cool. Yeah, I think so. Yeah. Definitely wahanol i beth ni wedi canu fel cor meibion, ond yeah, that's cool. Bydd ddim yn rhywbeth ti'n canu yn cor meibion ag ati, ond yeah, dwi'n really licio fo. You can imagine it. I think it needs to be sung fel cor. A bydd o'n gwneud yr can sef already yn cryf iawn, fwy cryf. Oedden ni eisiau stripio fo nôl, achos dwi'n meddwl mae'n rili hawdd i fatha fforsio fy hyn a nid o'n fatha Sage Todds, ond dwi eisiau kind of ffitio mewn i bydd chi o ran, dwi'n meddwl lot o profiad o ran canu mewn cora, felly chi sy'n kind of arwain fi a helpu fi ffitio mewn i rhywbeth newydd. Mae hyn yn rili wahanol i be dwi wedi arfer wneud. O'n i ar goll i ddechrau i fod yn onest, ond dwi'n gweld talent yn y dynion yma. Dwi'n dysgu gymaint ganddyn nhw. Dwi'n meddwl bod canu mewn cor yn effeithio hyder rhai o'r dynion yma. Mae rhai ohonyn nhw yn eitha shei neu cadw eu hunan o be dwi'n gallu deud, ond wrth gweld nhw'n canu a clywed nhw'n sôn am profiad nhw mewn cora, dwi'n gallu gweld y hyder a dwi'n gallu gweld yr emosiynau positif yn dod i fyny. Mae fel bod nhw'n agor i fyny bach.
Yes, Sam. Helo. Ti'n iawn? Iawn ti? Ie, da iawn, diolch man. Da iawn. Os dwi'n rhys. Diolch am croesawu fi, Rhywles. Fy enw fi yw Samuel, neu Sam Valentine Jones. Dwi'n 19 a dwi'n byw yn Rhywlas. Serious? This is the pad, yeah? Yeah. Okay. Is that, what's that, bearded dragon? Yeah. Chwarae teg. A beth sydd fama? Crested gecko sydd fanna. Lle mae o? Hiding. Hiding somewhere there. Dwi di ymuno gyda'r prosiect yma oherwydd dwi eisiau cyfathrebu gyda pobl newydd, gweld cymuned mwy. Dwi eisiau rhywbeth i fel vocalisio fy llais a fy ysgofaint. Mae ochr nerd fi yn hapus ar y funud. Os ti'n gweld bedroom fi gyda just ochr i comic books, bob dim fel la. Na, neis iawn. Dwi'n hoffi animeiddio, paentio, wneud pethau allan y clai. Di hwn yn peth Stranger Things type vibe? Ie, dipyn bach. Dwi wedi creu hyn allan o fel spheres, a wedyn dwi wedi modleo fo i gilydd, a wedyn I textured it, a wedyn... O scratch? O scratch. Dwi really eisiau fel gweithio mwy indie a fel creu rhywbeth. I don't know how realistic mae o'n soundio, ond dwi really eisiau gwneud rhywbeth fel yna. Dwi wedi mynd trwy llawer gyda Covid a pethau yn early life hefyd. Dwi'n quite anxious. Mae mental health yn mynd fyny a lawr. Be mae canu a bod yn rhan o cor yn neud i ti? Wel, mae canu a bod rhan o cor yn gwneud so much for me oherwydd dwi hefo 3 types of asthma. Dwi hefo asthma o enw silent brittle asthma. So mae'n combination o 3 asthma common. Dwi'n catcho anwyd, mae'r immune system fi yn mynd lawr ac mae asthma'n dod allan sydd gallu fod yn erddi peryglus. Dwi wedi bod yn hospital llawer o gweithiau. Unwaith wnaeth i mynd yna gyda asthma attack. Oedd nhw yn gweld dim byd yn wrong gyda fi. Next day I was in intensive care. So, yeah. Sut ti'n diodda asthma a gallu canu hefyd? Trwy'r blynyddoedd, os oedd o ddim yn canu, I don't think my chest would be as strong as it is now. Pan dwi'n canu, I'm not by myself. I have people to support me. Pan dwi'n canu ar llwyfan gyda nhw, dwi'n teimlo'n fwy pwerus. Mae'n swnio fi fel bod canu a cerddoriaeth di helpu dy iechyd meddwl yn emosiynol, ond hefyd dy iechyd yn gyffredinol, dy ysgyfaint. Os oedd o ddim yn canu, bydd i ddim mor confident gyda fel fy ysgyfaint, controlling it. I don't get as panicked anymore if I get an attack. Yeah, mae canu wedi helpu gyda cymaint yn fy bywyd. Bleser cyfarfod Sam. Mae amlwg di mynd drwy lot, ond mae'n ddangos faint mae cerddoriaeth yn golygu iddo fo. Mae o'n dangos, mae'n brawf, bod salwch ddim yn gorfod dal chdi nôl. So, yeah, inspirational. Beth yw'r haf i mi, dim ond geirach llwyd yn dim i mi. Cool. Mae canu mewn cora bendant yn helpu fe iechyd meddwl. Dwi'n meddwl yn aml mae pobl yn gweld bod mynd i gym, chwarae pêl-droed, chwarae rygbi, cadw'n iach yn gorfforol yn ofnadwy o bwysig ar gyfer iechyd meddwl. Ond mae rhywbeth fel canu yn rhywbeth gwahanol eto sydd wedi cael ei profi drosodd a drosodd sy'n dda i dy feddwl di. Isi dwi'n meddwl, mae pobl rili yn cymryd yna o ddifri. Fi'n dod yn fyna bits yn dod allan. OK, cool. Gen i drio hynny gyd eto. Iori, dwi'n taflu chdi. Ti'n neud y harmony top yma na, ti'n neud a wedyn ti'n neud y bass a stuff yna. Beth yw'r haf i mi, dim ond gei a llwy, mae dagrau'n lli. Mae amser yn dechrau rhedeg allan, a di'r hogia heb bod yn ymarfer ers hir, ond mae pethau'n dechrau siapio. Beth yw'r haf
ran y can ei hun, ffain. Y geiriau dwi jyst yn bach yn worried amdano, ond dylse hwnna fod yn greu. Samrigair coed, Wedi'n cangen iach, roedd yn disgwyl clywed sŵn dy drwyd. Nervous? Na. Sa'n mynd yn nervous mwy. Na. Dwi'n bod ar llwy fan gwmynt. Dod i eto nhw, yna bydd i mi, hyfryd hafa dyddiau dedwydd mwy. Dwi'n gael y teimlo bod y grŵp yn mwy nerfus na maen nhw'n deud. Dwi'n dechrau teimlo nerfa fy hun hefyd. Mae'r perfformiad yn bell o berffaith, ond da ni'n agosach na o'n i ddisgwyl. Y cwestiwn mawr ydy, os na ffordd i ni wella cyn i'r côr lleol Eryri Meirion'n cyrraedd. Dim lot o amser i fynd wan, mae'r cloc yn ticio.